Lorsque, dans mon ardente et vaste rêverie, le genre humain comme un seul être m'apparaît, je crois avoir devant moi le doux fils de Marie, le fils de l'homme, aux yeux pleins d'amour, et qui prie, peut-être tourmenté par un doute secret. Certes, l'humanité finit d'être chrétienne. Elle a besoin, au Christ, qu'une mâle vertu, en des sentiers hardis, la guide et la soutienne. Il lui faut une loi plus ferme que la tienne, en ces temps d'âpres luttes. À quoi servirais-tu? Il ne nous suffit plus d'aimer et de nous taire. Les Hellènes vivaient sous leur ciel radieux, sans se réfugier dans la paix du mystère. Et libres, ils savaient, tout en aimant la terre, mourir pour la cité, la patrie et les dieux. Vivre à genoux dans l'ombre et la fraîcheur du temple, c'est aimer la justice avec peu de ferveur. Voici longtemps que l'âme humaine te contemple, Christ, et nous sommes las de prendre pour exemple Madeleine rêveuse aux pieds de son sauveur. Mais qui peut oublier ta charité sublime, quand tu rendis l'esprit, quand tout fut consommé, tu devins, ô Jésus, l'idéal victime. Devant toi brûle encore un encens légitime, nul n'aima comme toi, nul ne fut tant aimé. Ils s'étaient rencontrés dans de glorieux âges, tout si noble esprit, des cœurs presque aussi grands. Mais la foule, qui fuit les austères visages, ne les connaissait point. Ils parlaient pour les sages, et non pour les petits, les faibles, les souffrants. Toi, tu promis le ciel, dans ta pitié profonde, tu fis enfin fléchir l'antique et dure loi. Tu marchas au supplice et ta mort fut féconde. Tes bras sanglants s'ouvraient pour embrasser le monde. Toute l'humanité fut incarnée en toi. Avant qu'on te fît Dieu, tu fus pour Simon-Pierre le Messie attendu, le prince de la paix. D'autres virent en toi la parole première, le Verbe né de Dieu, l'éternelle lumière, descendu en la nuit de nos songes épais. La tendresse du monde acheva ta victoire. Tu fus Dieu même, égal du Père et de l'Esprit. Depuis lors, tu siégeas sur un trône de gloire, en restant parmi nous l'hostie expiatoire, et tous furent le corps saignant de Jésus-Christ. Mais nous, rajeunissons les symboles antiques. L'humanité, voilà ce Verbe auguste et cher. Ouais, qu'elle soit la vigne et le froment mystique, et pour elle entonnons de suprêmes cantiques, nous, ses membres vivants et sa visible chair. Judas a trahi mon Christ, et Pierre le renie, mais lui, calme, il attend son heure. Il doit entrer dans la maison de Dieu, dans la joie infinie. Il doit, après sa lente et cruelle agonie, échapper au sépulcre et se transfigurer. Je sais bien que je rêve, pauvre race humaine. Sa lourde servitude engendre un doute amer. Nul ne saurait prédire où le destin l'entraîne, mais j'espère qu'un jour elle rompra sa chaîne aux acclamations du ciel et de la mer. Que tu crieras vers nous, bon soleil qui nous aime, en baignant nos moissons d'un fleuve de clarté, que l'air n'entendra plus de stériles blasphèmes, que les êtres, joyeux, au plus profond d'eux-mêmes, sentiront tressaillir le Christ ressuscité. La guerre s'éteindra, si le jour qui m'enivre se lève et resplendit ailleurs que sous mon front, et si le merveilleux avenir nous délivre, sans s'arracher le pain de la bouche pour vivre, d'un cœur tendre et viril les hommes s'aimeront.